Hi, yo, it's Misha Chris Greene, Tom RTÉ 2FM, Tom Ball the Westlife, agus Tom and Sean noch on éisteach le Babaí. Misha mar Timberlake. Yeah, sure, ain't it? You're gone in bro noch, ach tá an mass amer. Cam sintéir seo faoi láthair tá nára gach duine aon cinál ceola dhéanamh ach an rud a bhíon an a gúnaí na fecinn banna ceola cúig príomhgheatar agus gach duine chana agus an rud céine. Ach tá sé sin ceapan bhfuil nára daoine sintéir seo hip-hop a dhéanamh. Mar ceapan nachhfuil an aird muine nach go níl an aird. Ní ceapan siad go bhfuil éireannaí sách cool chun hip-hop a dhéanamh ach tá sé sin ionta. Agus nílam against sin breaker bench and that's shit into for yeah, but pushing on a bit to start the Connemara Gaeilge the show, yeah? You're in a heat, Captain. Let's just find yoga Roscoe's. Talk in all on for Megan Mar, Agus Neil Maraj shot on Comprod, the end of Gwisha, Agera of Mar Kendrick Mar. Yeah, talk in all Shin Kui Mohim. Nor mean Megaistic like Kendrick, Shin Kui Kana Mohim. Nor Amhrán against interaction. Ní dóibh am go bhach dásair siúlad go háirithe mar duine mar tú héinma ach bhach tú cinál crátha de cloiginn agus bhach tú duine bheith seo agus beidir go duine tú beag an de sin ach sinna nóhan sinna méidir bhach íana bhamsa. No, níl man an rapáil churabis, so sin tá an meas am ar na daoine seo nuair tá siad na dhéanamh agus tá siad na dhéanamh chó creed agus chó géir sin bhí sé aonta. Alright lads, biggie líne gun Gradaim Cheoil NÓS a bhfuil siúil sa Sugar Club ar an fichiú lá anna an blian seo. Is fithe fecha bensin le coinnigh na maith se spáta mo ó stanna. If bad in the mega